Malawi Brief. Tikupasirani Comrade Ntanywa pa Limpopo FM ndi programu yake ya Nkhanga Zaona. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM, program yathu ija ya Nkhanga Zaona. Akuti kodi Comrade Ntanywa mwamva kunjaku kuti kwabadwa TV ina imene ikutchedwa Gogo Mtalika. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ali Comrade Ntanywa kungoseka basi mwathera pompo kuti ino pali zinthu zina atuzikhoza kungokutayisa umulungu wako, zina ukutayisa nthawi yako, zina ukutayisa mphamvu zako. Ndikatere basi tatalalawa amenewo mawu anga chani china chilichonse chimene ndikanayankhula ine chathera mukuseka chifukwa pali zinthu zina ukazimva kumazifunsa kuti bwanji akuti Gogo Mtalika TV. Muli waji ya Malawi nonse konse kumene muli. Ndiyambe chonchi uthenga wanga ndikufuna upite kwa Bwana Chisale komanso Bwana Mukito. Chonde musaleme nafe pa Limpopo FM ife ndife ananu. Uthenga upite kwa Bwana Chisale komanso Bwana Mukito. Maka uthengawo ndikuwayankhulira Amalawi omwe amene akukhala mdziko lija la South Africa. Ku South Africa kwavuta. South Africa imene makolo athu amapita ndikuyenda mwamtendere. South Africa yavuta chifukwa chonena kuti amene alibe passport, amene passport yake yatha akutengedwa kugwidwa. Tikuyankhula pano m'madera ochuluka ku South Africa anthu pano pali mchire, kugona mchire, kuisiya nyumba yawo, kwathawa a immigration, kwathawa a police, kwathawa a home affairs. Nde Amalawi amene akukhala ku South Africa andituma pala Malawi amene akukhala ku Cape Town amene anakumana ndi nthumwi za Malawi Embassy ndikuwathandiza nkhani ya mapassport. Koma chipangireni za mapassport zimenezi kuchokera chaka chatha mpaka nakuzafika lero mapassport awo sanalandire. Ndi uthengawo ndimafuna ukupezeni Achisale, uthengawo ndimafuna ufike kwa Mukito, komanso ndikhoza kuonjezeranso olemekezeka George Chaponda monga ona za mayiko. Pempho ndilonena kuti ngati ndikotheka pangani njira za changu za mmangu kuti Amalawi amene akukhala ku South Africa m'madera osiyana athe kukhala ndi mpata ndi nthawi yopita ku office ya embassy ndikapanga renew ma passport awo mwachangu athe kupita ku embassy ndikukalipira ma passport yawo kuti akhale ndikapepala kolipirira ma passport kaja. Ndicholinga akakumana ndi a home affairs, akakumana ndi a immigration azitha kwasiya osavutisa. Choncho ndikupempha Bambo Chisale komanso Mukito, sindikufunanso kuyiwala George Chaponda kunena kuti chonde pangani ndondomeko zabwino. Amalawi ambiri akuvutika. Timatha kuwaona abwera ndi kanjinga kakapalasa, kanjinga kamoto, mwina abwera ndi galimoto kumudzi. Komano kuti zinthu zimene zija zipezeke pali matatalasi, anthu akugona pamwamba pa nyumba kuthawa home affairs, anthu akugona msilingi
potuluka mmene mukumangu sikanda kuli kuning'ina kwa silingi ngani ndionena kuti ndikamabwerera kumudzi mwina moyo wanga ukakhala utasintha ndiye kuti miyoyo ya anthu amene wakukhala ku South Africa isinthe ikusowekera ife amene tili azisogoleri kuti titengepo gawo tithamangise ndondomeko zabwino za mapepala onena kuti anthu apeze mapasipoti awo tithamangise ndondomeko zabwino monga ngati ku office ya achaponda amalawi ambiri amene akukhala mdziko lija la ku South Africa akanakonda boma la Malawi likanayankhula ndi boma la ku South Africa. Ineyo ndimakumbukira Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi ndimakumbukira anali president mmodzi amene analibe manyazi. Akafika pakati pa gulu amayankhula kunena kuti dziko langa ndilovutika, anthu anga akuvutika. Samabisa pokapo zisandivuta kukwayiwala Bakiri Muluzi chifukwa amabwera kunena chilungamo chenicheni. Ndimafuna ndipemphe president wa dziko lino mosogozana ndi George Chaponda, khalani ngati olakwisa, mukhale ngati inu zitsiru, mukhale ngati inu opepera, koma mukudziwa cholinga chenicheni kuti tikufuna ana athu agwire ntchito ndi kupeza kochepa kamene akapezeko akabwerera ku nyumba akathe kukamanga nyumba ya malata. Palibe munthu amene safuna kukhala mmoyo wabwino. Ndi chifukwa chake anthu akuchoka dera lina ndikupita dera lina, zonsezo ndikufunatu kuti moyo wawo ukhale bwino. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno uthenga wanga ukupita ku boma la Malawi maka ku unduna wa security immigration kunena kuti ngati ndikotheka tathandizani kwambiri ku maofisi a embassy zipangizo zonena kuti anthu azitha kukapanga apply mapassport mwachangu ndi kuti akachita apply akalipiraso athandizidweso mwachangu. Ndikuti anthu akugona pa malata ku South Africa, anthu akugona muchire ku South Africa, nyumba alinayo koma akugona kuchire. Nde apolisi aku South Africa ndachipongwe amagwirisaso ntchito ndege, nde ndege zizunika kuti anthu ali pati. Apolisi kwina kwakulowaso muchire, apolisi akuyenda pangamira mabulu ndikumasaka anthu muchire. Kumudziko ndikufuna mumve ana kuno akuvutika. Zomangoti munapita kale koma simukutitumizira zinthu, tachepesani mavuto amene ali ku South Africa. Mwina mukhoza kulakalaka kuntenga mwana wanu kuti mwana wanga tiye bwera uzakhale, akakhala mavuto tizivutikira limodzi, koma chifukwa chonoti achinyamata athu sakufuna kuba, mchifukwa chake akusikakamiza kukhala mdziko lija la ku South Africa, koma zinthu sizili bwino. Limpopo ndi Comrade Tanyo. Amalawi konse kumene muli ndimafuna ndibwere ndifunso kunena kuti tinali ndi vice president a dziko Akasimu Chilumba, ndipo tinali ndi vice president a dziko Amayi Joyce Banda, tinali ndi vice president a dziko amalemu a Saulus Chilima, komanso tinali ndi late Malewezi. Lero tili ndi Jenny Ansah. Funso ndilonena kuti mukufuna kunduza zonoti ku dziko la Malawi ma vice president amene zipani zimatisankhira ndikutipasa kuti akatumikire, ma vice president wa amakhala oyipa. Ndi chifukwa chani president yo amamusankha vice president yo? Amakhala atamukhulupirira, atamuona. Sizingatheke ine kukhala president
ndingofikira kukasankha a Steve Chimwaza ndisanaziwe moyo wa a Steve Chimwaza ndizosatheka. Koma chilipo chimene chimachitika tikangosankha ma vice president pakumabwera chimzimu china chake choipa pakati pathu chimene amalawi tikumakhala ndi maganizo onena kuti ma vice president athu mwina ndi amene amasokoneza amalawi. Ndikuyankhula izi chifukwa chonena kuti ma vice president athu mdziko ndikuona ngati sitikuwalemekeza. Ndi diso lalikulu la nkhanga zaona taona chikalata chimene chalembedwa chimene chikudusa chikalata chimene chikuzungulira chimene chalembedwa kunena kuti kuchoka ku office ya president kunena kuti Mai Jeni Ansa akuyeneka kuti asamaende. Mai Jeni Ansa asamaende. Chikalatachi tachiona chikuzungulira kuti chapeza Mai Jeni Ansa ku office kwawo kunena kuti Mai Jeni Ansa akuyenereka asamaende. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha anthu ena amaboza. Nkhani imene yavuta ku chipani cha DPP ndi utsogoleri wa 2030. Tonse tikudziwa kunena kuti APM sakuzayimaso. Choncho aliyense akufuna atazigulisa. Komano ine ndikanakonda kunena kuti tigulise malonda athu mu njira yabwino koma osati kukamuyipisa munthu. Pali gulu lina limene likupita kumakanena za mabodza kwa president. Ndi akakanena za mabodza ndi cholinga chonena kuti ati Mai Jeni Ansa asamaendende. Kodi mayiwa asamapitenso ndi kutchali chikomwe? Funso ndilonena kuti asamapitenso ndi kutchali ichi. Chifukwa cha mabodza omwe akuluakulu ena ku chipani akunka kumapita kukamuza president ndikukanena ndikunena pano a vice president a Jeni Ansa akhala kulandira chikalata chonena kuti asamaendende kuchokera kwa president wa dziko. Funso ndilonena kuti tili ndi a Ben Phiri amene nawo akuyendayenda. Tili ndi Mwanamveka amene pafupifupi tsiku lina lililonse tikumamva zonena kuti ali kwakuti. Tili ndi olemekezeka achisale tikumamva zonena kuti ali kwakuti. Tili ndi olemekezeka Amukito. Anthu osewa mukayang'anisisa kuyenda kwawo akumapita kukagwira ntchito, ndipo ntchito zawo zikumaoneka kuti achisale aja anali kumchinji. Kodi achisale akanati asapite kumchinji akanagwira matraka amene achandida? Kodi Mwanamveka akanakhala kuti iwowa sananyamuke ndikukakumana ndi machaina amwenye kukambirana nawo za chuma, ndi kuti chuma cha dziko chiyenda? Vice president walakwa chani naye kuyenda kukagwira ntchito? Ndeni mafuna ndipemphe kuti among ourselves akuluakulu akuchipani ngati tilipo ndikumapita ndikumakanena za mabodza tatiye tichepese. Ndikumvesedwa zonoti kuli makampu 6 ku DPP. Kampu iyi kufuna president, kampu iyi kufuna president, kampu iyi kufuna president, kampu iyi kufuna president. Koma njira yake nanga ndimene yofunira president. Ineyo ngati comrade Ntanyiwa ndizakhala mtima wanga uzakhala wowawa ndikuchiona chipani cha DPP chikutuluka mboma. Chifukwa amanena kuti pamene mzako wagwa iwo kamadusa uyenereka kuti udumphepo.
ndinayankhula dzulo kunena kuti inde tilosangalala a DPP mukutipasa chimanga, koma nanga ndi chimanga chokha chimene chili chosowa kwa ife Amalawi? Tili ndi zambiri zimene tikusowa. Ngati mmenenso inuyo mukusowera, mukapeza ndrama mumaganiza zonoti nditsegule ka kampani ndizipanga kakuti, kuchitira mawa ndikazasamira mkono ananga asazavutike. Ndi chimodzimodzinso Amalawi amene ali amphawi akufuna atapanganso tsogolo la anawo. Tiyendere limodzi ulendowu, tayendera limodzi kumene tachoka kuja, tisasiyane munjiramo, tiyenderenso limodzi. Ndimafuna ndipemphe azikuluakulu nonse akuchipani cha ku DPP, kuluzanso kachitatu chizakhala chinthu chowawa ku mtundu wa Malawi kapenanso kwa inu. I understand kuti andale simakhala ndi manyazi. PP ikhoza kubwerera mboma, tisamva zonena kuti aujena apita ku PP, aujena apita ku PPP, aujena apita ku PP. UTM ikhoza kubwereranso mboma, ndikuwina ndikutenga boma, tizamva zonena kuti aujena apita ku UTM, aujena apita ku UTM, koma aujena apita ku UTM. Koma simuzamva Malawi akunena kuti iye wasintha. Malawi amangokhala pomwepo, kachipani chake cha wina cha luza, Malawi amangokhala pomwepo samasunda. Andale ndamene amasunda. So chimene mmafuna zabwino zimene mmazifuna inozo amphawiso nawo amazifuna, koma tisamapange mwadaladala kunena kuti olo chipani chathu cha DPP chitaluza, ine chipani chimene chikubweracho chikazawina ine ndisapita kukalowa chipani chimenecho. We don't want that type of politics in our country. Sitikufuna recycled politician. Lero nkumatuza kuti ndine change golo, mawa nkutuzanso ndi change golo, mawa change golo, mpiratu amasintha kamozi basi. Mukamenya 45 minutes, mukasintha 45 minutes, mpira watha pomwepo. Mpira wanji omangoti change golo, change golo, change golo, change golo, change golo. Simachita kuoneseratu kunena kuti andale chimene mmafuna ndi chuma, mmafuna ino ndikuzikundikira. Ndene mafuna ndikupempheni ku chipani cha DPP. Ndikuyankhula chifukwa cha kukukondani kwa amene akundimvesa. Nditokoze ndinayimbiridwa foni ndi nduna zitatu dzulo kunena kuti Comrade Ntanyo, what you are saying is true. Tikuyenereka tibwere pamozi, sitikuyenereka kugawana. Ndunatu za ku DPP zinandimbira ineyo foni kunena kuti Comrade Ntanyo, usasiye, go ahead, lecture us, osintha asinthe, osasintha asasinthe. Chimene ndimakondera tu chipani cha DPP, ukamazuzula samabwera nkumakutukwana, amatenga chilangizo chicha ndikukachigwirisa ntchito, koma ndiyeserere kungonena anzangawo. Ali ati inuyo mukwaziwa, mumva atakuyimbirani nyimbo. Choncho mwachidule ndikukulilirani inuyo aku DPP, ndikukulilirani kunena kuti takonzani nyumba yanuyo. Pamene mukuyendesa zinthu bwino, muyikonzenso nyumba yanuyo, musakhale olozana. Ndikudziwa inde kunena kuti ndale ndi nkhondo, ndikudziwa kunena kuti ndale ndi nkhondo, koma tatiyeni tilemekezane. Chimene tikufuna Amalawi sikukangana kwanu yayi. Chimene ndikufuna ndichonena kuti dziko liyende bwino. Palibe Malawi wina aliyense amene ali ndi chilakolako chonena kuti MCP zabwerereso mboma. Chimene chocho ndifuna ndinene, olo aina ake wakufuna kubwera mboma, koma aina ake Malawi amene amapita kukavota akunenesa kunena kuti hey, napa MCP pacha ndekuli bwino timuyese kabambe. Anthu akutero ndekuli bwino timuyese kabambe, nde bwanji Mai Joyce Banda omwe aja angobwereranso, bwanji tingwasankha akuti anthu tu Amalawi akunena, koma na mukangongochula zina la MCP
kusala pang'ono kulavulidwa kudziwa ndale ndi nkhondo tikamafuna maudindo pamakhala zambiri koma ndimafuna ndikupempheni ku DPP kunena kuti amalawi akukhulupirirani ndipo palibe ndi mmodzi yemwe amene ali ndi chilakolako chionena kuti MCP izabwererenso mboma. Ife programu ino timadziwika ndi kunena zoona. Yes, samunamiza munthu chifukwa you don't want anything from anyone, so we're able to tell anyone zoona zenizeni. Pala akagulukena kanthu akhulupirira kuti MCP ibwereranso 2030 ndachakwera. Mukhulupirira kuti zimene zotheka kuti achakwera anthu akuzaso amalawi kwapasaso another 5 years kwauza zoona achakwera tisabisire tauze zoona kuti achakwera amalawi can they trust him again in 2030 and him give him another 5 years. Kodi chisankho tabanga pa 16 September 2025 kutengera ndi mmene achitira Amutalika as of now this uno mwezi wachifolo kulowa wa 5 years ayi ndizovuta kwacho Amutalika pano as we speak now koma ndikupirira momwe MCP imapoira anthu samadaso nthawi iso amaita kuona kuti APM was the next option straight away, yes, without even thinking about DPP. In this case, do you think it would even APM and DPP Adajala Wisa? The solution would be Ajakwera and MCP in that order. Could Ajakwera, can you come back? Do you think people would want Ajakwera to come back to his office? Chilungamo chake ndichonena kuti amalawi sazalola kunena kuti Ajakwera abwererenso. Ndipo these people, they are just wasting their time. Chimene chikufunika aone kunena kuti kodi titani ndi chipanichi tichigulise tichitese tipange bwanji koma zonena kuti Malawi angazabwerenso ndi kunena zonena kuti tikufuna chipani cha MCP. I don't think so. Ona bana avambira amenda chesa now, yes, both outside and within MCP. Abus and good, they have serious doubts. They have their serious doubts. Koma zimetu nina so kuti fail pano kwese kuti ndi ma consultants muti zokuzira china chili chose cha maiso. Iluyo ngati mukuona kunena kuti ayi fit tapita ku 2030 ndi ukawina. Good luck. Koma ifeyo on the ground. Upangiro tinkapereka zone. Tinkapereka ifeyo upangiro metu kunena ndonena kuti as it stands now zonena kuti amalawi nkupanena kuti Achakwera achakhala solution to this country kapena MCP solution to this country kutengera ndi 4 months mene yapangira DPP ndipo futa kwambiri ndipo sakunamize because unless zikuzitasi. I want to flip it to you. Yes, when MCP ndi Achakwera, yes, imasokolekera all over the place. Hamadi Haddad, right? Yes. So Haddad is a DPP. Command to suda mafuna DPP wambiri say. Kumafuna Haddad wambiri. Panoba anataka kuda kunanga kudimira igula. If people will still want MCP, do you think they will still want MCP with Achakwera? Can Achakwera alone be a brand and say we want him? Yeah. You understand now? Yes. Ndokumva ni kwambiri. Kumukanya kwake ndo kukalekwa kukulu. Chilungamo mukanya kwake kukalekwa kukulu. Chifukwa chonena kuti mukali muone APM. Kulephera kumena nkati sifuna nkalephera Achakwera. Amutalika. Angopanga ma decisions ena yake amene aonesa ngati esta. Ma decisions amene mafuta kupanga. Yes. So for example, kupeza zonena kuti kupanga ma bold decisions onena kuti mwina anthu ntamene amakhala kunena kuti apule ma decisions amene samakhala. The next one ndiyo kuti funa tione. Kumchinji kukoti kwa chilukanso zakatangale moti ndi kunena pano akleki akumeneku amene wandi akondwani bwande amene ndi omwe akumalandira ndalama kwa munthu amene amuona kuti pa mlandu ndola kuisa sunayambike mlandu akangoimva milandu ija ndikuunikira kuona utola kondwa kuti ndi akleka amene wakondwani bwande akupita nankana amatolera ndrama kwa ntola kwaja kuti milandu ija yakomere zimene zikuchitika kukotira kumchinji.
sindikudziwa zono kuti makoti a mziko mwathu asankha kuti aziweruza mwachinyengo chifukwa chani. Chikhulupiriro ndi makhoti a Malawi chikunka chikuchekeperabe. Omwe anali MP akale ku Chikwawa Central a Owen Chomanika ndi mmodzi mwa anthu amene akuthawisa shuga kuchoka mu dziko lathu la Malawi ndi kumapita nawo ku Mozambiki kuzera ku Malaka kumene kundi ku Nsanje. Ndipo anthu omwe anatenga ngongole za nifi komanso anthu amene anatenga fertilizer wa ngongole ndi kuyankhula pano ayamba kusamusa katundu m'manyumba mwawo ndi kumakasungisa m'manyumba mwa azibale awo cholinga anthu akamazayendera za ngongole asapezemo kena kalikonse m'nyumbamo konena kuti angalande. Masiku apitawa kumene kundi kupinda kumene kundi kumchinjiso kumchinjiso nako ndi kwa masikando bwanji kumene ndi kumchinji ku boda ya Pinda ili kumalire ndi Zambia kumene kumalire a boda ina yotchedwa Manato kumene ku boda ina yotchedwa Manato. Choncho masiku apitawa ku boda kumeneku anthu polisi amachita patrol. Kanali kagulu ka a police 21 amene amapanga patrol ndipo mtsogoleri wa gulu limeneli anali abwana Zinyongo. Anagwira matraki amene ananyamula Nteza komanso ananyamula chimanga. Traki imene inanyamula Nteza kupita no mziko la Zambia atayigwira anamukakamiza mwene wake wa truck dzina lake Gift kuti apereke ndrama yokwana 1.5 million kuti katunduyo aduse nayo. Ndipo galimoto ya chimanga anayikakamiza kuti ipereke 340,000 kuti atuluke kupita ku Zambia. Choncho ndikunena pano kumchinji sindikudziwa kaya mwina mabwana kweli ya fete mukudziwapo kanthu komano boda yathu ya kumchinji ndi anthu amene ali kumchinji ku boda ndi zofuna ndi zolinga za president wa dziko ndesi zikugwirizana kumchinji ku boda kumene kwachuluka kwambiri zakatangali. Tikayang'ana kumakhoti kumchinji, tikayang'ana kuboda kumchinji, aboma mukuyenereka kuti mutengepo gawo. Pomaliza ndifuna ndimalize motere. Kunchalo kuli kampani ina yomwe imadziwika ndi dzina loti kuti Untras. Kunchalo kuli kampani imene imadziwika ndi dzina loti Untras. Ndipo kampani imeneyi imalemba madriver amatractor ndi cholinga chonena kuti akagwira ntchito ku factory ya Irovo amakhala ngati amene ndi subcontractor. Ntchito imeneyi ndiyonena kuti akuyeneka kuti alembedwe anthu amwaulere. Koma ndizomvesa isoni lero ndikunena lero kwayamba kutoleredwa ndrama zokwana 400,000 kwa munthu ina aliyense amene akufuna kuyamba ntchito. Amene alibe ndrama salembedwa ntchito, ali ndi ndrama ndi amene akulembedwa ntchito. Kodi tikamafuna ntchito sikusenzera kuti tilibe ndrama tufuna tikhale ndi ndrama. Sono tikuchitidwa demand kuti tikupangidwa demand kuti tipereke ndrama kuti tiyambe ntchito. Kusenzera kuti ngati munthu sakhala ndi ndrama saipeza ntchito. Kodi tizikhala choncho mu dzikoli Amalawi munali ndine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM.